Pamiarsa, rasa optimis kacihnayang olih Asita Bali, malarapan pikayunan kreatif sajeroning nglimbakang pariwisata Bali ring tengahing pandemi COVID-19. Ngeninin indik pamargin protokol kesehatan, Bali sampun sayaga pisan, santukan Bali pinaka barometer pariwisata. Bali taler sampun sayaga antuk matangi. Ketua DPD Asita Bali, Komang Takwaki Banuarta maosang, pangrauh Asita sida ngicénin wusana majeng pelaku industri pariwisata miwah pemerintah Provinsi Bali, kasumakenan antuk maprakanti sareng pemerintah, antuk murdaning jagat Bali Wayan Koster puniki kacihnayang malarapan nyokong visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, esensi keselarasan sané madaging ring gagasan punika taler kamargiang ring pengelolaan jasa perjalanan wisata, silih tunggilnyané antuk nangiang wisata berbasis olahraga air, tur nyarengang langkungan usaha mikro kecil dan menengah UMKM lokal Bali, sajeroning nglimbakang widang pariwisata, manut dané Bali madué selak ageng antuk expo utawi pameran. Nénten wantah urati ring widang pariwisata, perdagangan miwah industri taler kamargiang sané nénten sida wantah nyarengang siki asosiasi, pantara budaya, miwah potensi sané kaduénang Bali, metuang sané kabaos imbang tur selaras. Ngeninin indik pandemi sané mawasana ring widang pariwisata Bali, Bandung ngamanahang antuk ngarepin dados sela. Manut dané, pandemi COVID-19 puniki kanggén galah antuk nyarengang pemerintah miwah pelaku pariwisata sajeroning nangiang potensi pariwisata sané lianan ring Bali. Wiradana Denpos nguningayang.